Kha a vun changtu cu a um lo sia cu Pathian bia relnak le nunpinak ti kha si. Hika ah hin pumpak in kan tuah dingmi ti how to read the Bible ti si. Bible hi zeitindah kan rel timi a biapi ngaingai mu. Bible hi zeicahdah kan rel? Zeicahdah kan rel? Kanmah ca si loin midang le thil dang caah kan rel sual maw? Tahchun Bible hi nan rel bal ko lo ma? Bible rel bal lomi cu kan um lem lo si ti. Bible kan rel tikah hin kanmah ca ma tam deuh kan rel, midang ca tam deuh kan rel. Ha? Kanmah ca. Kanmah ca ti. E cucaah cu Bible hi tahchun ah ka keimah zong hi Bible ka rel mi keimah ca na midang ca ka rel mi hi tam deuh rua ti ka ruah. Te pastor kan si tikah chim ding, thawngtha chim ding, miphung chim ding, mi bantuk cu kan rel lengmang cu mu. Asinain kan keimah thlarau rawl caah, keimah nunnak caah kan rel mi a tlawm. An theithiam ma? E cucaah cu midang ca le thil dang caah a cheu cu Bible ca an rel bal lo nain tuzan cu chairperson a tlai lai ti cu Bible ca pakhat te cu rel cu mu. Tuzan cu thawhlawm ca thlacam si lai ti ahcun saya pa khoika dah ka rel lai ti. Ah, tu hi US kum chung ah phone ka chawnh lengmang in cu Bible cang cu ka duh rak ka chim ta law zei ca dah ka ti thawhlawm ca an ti cu thawhlawm kholnak in thlacam a cia mi pawl zong kha Bible rel ding hmanh kha anmah tein kawl huam lo cu American ummi pawl cu James pawl cu an ka hal lengmang cu lang in ti pakhat pa cu Ah, sapa Peter nih Jesuh nih Peter na ka dawt maw timi kha khoika dah um ti kha. Ziah cu Bible cang cu zeidah na het tiah ka ti. Kan hmaizarh cu keimah phungchim cia ka si, kan pastor pa he ka tong to lai ka ti. Kan pastor pa Khrihfa pa kan do rua lo. Kan kal ta lengmang cu ta cu kan pastor pa tong nan ning ca khi Bible cang ka duh ti cu. Ah, ma ti research cu kan chim lai lo ka ti. Ta na te ka chim ko ti cu. E cu ta cu Bible ca kha kanmah ca kan rel lo cu mi tampi cu. Ka bantuk chairperson tuannak, thawhlawm kholhnak, midang ca herhmi dang kan rel cu. Cucaah how to read the Bible, zeitin dah Bible ca kan rel lai timi ha biapi ngai. Zei ca dah kan rel lai timi biapi ngai. Cucaah cun na thlarau nun sersiamnak ding caah cun nangmah ca na rel lawnglawng ah salam ah Bible ca hi nangmah ca in na rel i nangmah ca in naa lak lawng ah khan na thlarau nun naa sersiam khawh lai. Midang ca relmi tham cu na cawnpiak hna lai, na chim lai i a dih ve ko lai cu ta. Midang ca lawng pe tang ko lai cu si lo maw? E cu ta pastor tampi zong kan chambaunak cu Bible tampi kan rel ko nain kanmah ca si lo. Midang ca cawnpiak dingah phungchim ding vial lawngah cu bantuk nih khan mi nunnak kha cu tuk in a sersiam kho. Cucaah cu Bible ca na rel hlan ah ṭha tein thla i cam law Bawipa bia kha rel ko si lo maw? Cucaah kanmah ca rel hna usih timi kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Kha pakhatnak ai ka hi pariatnak tiang kan rel hna usih pakuanak tiang ummi te kha Pathian bia hngalhtaunak Pathian bia chungah kan lungput Pathian bia papeknak Pathian bia he pehtlaihnak Pathian bia thukpi in ruahnak Pathian bia cinkennak Pathian bia cawnnak Pathian bia nunpinak Pathian bia midang hrawmnak. I pakhat nai pariatnak tiang hi kanmah ca a si. Bible ca kan rel hi kanmah ca si awk a si. I a pakuanak lawnglawng hi kan relmi Bible midang kan hrawm, midang kan hrawm ding kha si. I cucaah cun Pathian bia hngalhkauhnak timi hi a biapi ngai. Pathian bia tampi na theih lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian bia na nunnak an sersiam kho lai lo. Zumtu pakhat nih Khrihfa pakhat nih Bible ca kan relmi a tlawm tuk si ahcun zeitik hmanh kan nunnak kan thlarau nun kha a rum kho lai lo. A sifak ko lai, a car ko lai. Asinain Pathian bia hi tampi knowledge a nei zong si hngalhkauhnak Pathian bia tampi na rel sa cun Bible cang pakhat na relmi nih nunnak an sersiam lai, pakhat na relmi nih peknak le an sersiam lai, zumhnak le pehtlai na relmi zumhnak le an sersiam lai. Bible tampi a relmi caah cun an nunnak tampi aa sersiam ve ko. An nunnak hi a rum ve ko. Cucaah cu Bible tampi hngalh a hau. Pathian bia cungah kan lungput zong kha biapi ngaingai. Pathian bia na rel tikah hin how to read the Bible timi cu Bible hi what to rel bantuk na rel siah cun ti. Pakhat pa nih kaa hngilh kho lo ee ka miku thaw lo te Bible rel na hngilh ko lai cu ti. Bible rel na hngilh ko lai cu. Bible ca cu ba mi ton sima miku si sima e si sima a si lo nain zei ruang dah Bible na rel cu na hngilh ko lai tiah a ti. Bible kha miku si bantuk in ruah caah a si lai cu ti. Cucaah cun Baibal hi zei lungput in dah kan rel timi Baibal hi zeitindah Baibal cung i kan lungput kha Baibal zeitindah kan hmuh wethu rel sawsawh hna taman tuanbia rel sawsawh hna kan rel ahcun tuanbia ai cang ko lai cu ta salam. Asinain Pathian bia timi hi Pathian le a bia hi zeidah a ngan deuh hnga te nan ruah zeidah a ṭhawn deuh hnga te nan ruah? Pathian le a bia hi zeidah a ngan deuh lai te nan ruah? An i khat ko hnga lo ma? An i khat ko. Cucaah cun Pathian a um caah a bia um cu. Cucaah a bia cu Pathian nih a chimmi si cu mu. E cucaah cun Pathian le a bia kha kan nih cu a sang deuh, a niam deuh, a ngan deuh, a hme deuh tiin kan ruat si ahcun cu Pathian bia nih kan nunnak kan sersiam kho lai. Cucaah cu Baibal hi Pathian bia a si tiah kan ruah si ahcun Pathian tluk in kan ruah ve ti kha biapi ngai. Cucaah cun a bia le keimah le tuzan hi keimah le ka bia ai ṭhen lo cu an kal ti cu si lo maw? Cu bantuk in Baibal hi Pathian bia a si timi lungput he kan rel ahcun cu cu Pathian bia ṭhawnnak kha kan nunnak ah lut khawh ra kho lai. Cun Pathian bia papeknak priority mu Pathian bia usa kan pek bak kha. Wethu dang nakin cartoon dang na magazine nakin Pathian bia hi usa pe ding kan rel a hau. Kan i zumtu ca cu a si lo maw? A dang kha cu knowledge ca kan rel ko lai nain Pathian bia kan thlarau rawl ca, kan thlarau nunnak caah a hrampi a si ti kha. Tahchunhnak ah, pastor zong kan i ralring dingmi, evangelist zong kan i ralring dingmi, Pathian fale hna kan i ralring dingmi cu Bible nain a dang hrifiah te hna, Bible nak nih a dang magazine te hna, a dang commentary te hna, Tibantuk pawl kha kan uar deuh cu si lo ma? Bible nakin midang in sermon an ṭial ciami hna lawng kha rel kan huam deuh cu. Cu bantuk nih cun kan nun kha kan sersiam kho lo. Cucaah cun Bible hi tlang den na rel si le Bible le Bible hi anmah ti ai fifiah tam lo. E cucaah cun Bible hi usa cauk vialte lakah usa kan pek dih hau timi kha. Palinak cu Pathian bia kha kan rel lawng si lo pehtlaihnak Pathian bia he relationship kan nei lai connection kan nei peng. Na relmi Pathian bia he nan i pehtlai peng lai cu nan nunpi lai nak mu. Cu Pathian bia kha na rel lawng si lo na pehtlai lawng si lo thupi in meditation na tuah lai. Na relmi kha ṭha tein na ruah lai tinak ka si. Ruah sasai lo na rel sawsawh a cung tlangpi sawsawh generally sawsawh na rel ahcun na nunnak ah bia a chim lem lai lo. Asin na relmi Bible cang zei a sullam a si hnga ti na ruah i meditate na tuah si ahcun cu Bible nih na nunnak kha an bawmh lai. An sersiam lai. Cun Bible kha rel lengmang philh chom lengmang si lo ti cinkennak memorize timi zong kha biapi ngai ti. I kei Falam i siang ka rak kai lio ahhin Falam kan unau pawl nih an tuahmi ka upat ngaingai mi hna cu khawmpi an tuah tikah Bible ani pi zuamnak an tuah lengmang cu. I kannih Hakha Thantlang lei Civui ah hin Bible ani pi zuamnak ti ka thei bal lo. Atu tiang ka thei bal lo. A va um zong ka um kho men lai. Asinain Falam siang ka rak kai lio i khawmpi an tuah paoh FBA nih khawmpi an tuah paoh ah hin Bible ani pi i zuamnak ti bantuk hna um cu. I cu bantuk ani pi ai zuammi hna hi zantila pahra leng khan ka si cu. Ni hi ni thum chung nan rel cu mu. Civui zong an zawh ve lo ni cu civui cu rak thau ve ko nain Bible khan rel ko. Kannih cu tlang kha tlang hi verse pakhat pahnih hmanh kan bahat kho lo cu. Midang nih a ning ti i rel an i zuam i ti bahat an i zuam lo kannih cu tlang kha hmanh kan zah lo cu. Salama. Kanmah lei i Reverend Rual Uk an timi pa hi a cu sasang te pawl kan u le pawl cu thil nan thei men ko. I amah hi kan khua kan khua crusade rak tuah i voikhat cu capo biatak na chimmi cu Lai Bible hi ruah lo pin ha mei hna va kang seh law va tlau dih seh law keimah nih bai in ka tial ka tial ngam lai ti cu mu. Cu tluk in ruang ngam cu zeicahtiah Bible kha tampi a rak bai cu. Cucaah cu a te se ka tial khawh lo hmanh ah a tlangpi generally te cu tal cu ka tial khawh ko lai ti cu mu. Jesuh cu Pathian bia kha tampi kan i cinken. Kan i cinken lawnglawng ah dakaw mi an herh caan ah Pathian bia kan bawmh khawh hna lai cu mu. Pakhat pa cu Bawipa zanriah pek ding ah khan bantuk he a ngei lo i bantuk he fungte kha an tan an ti cu mu. Tin van chia ACC ti lai lei kan pa cu pakhat an ti cu mu. Chairperson rak tuanmi kha bai a rak zel tuk mi pa to pakhat si ve a ha ta tuk mi mu mu cu A thli te a ra dawh piak. Kha pa kha thei lo ka ra kan. A ra dawh piak ciammam i kha Reverend Ceu Ham an timi pa nih kan pa nih kha dawh piak ciammam i cucu sayapa pakhat cu atu cu Bawipa zanriah pehnak cang si cang la van ti khan a van kawl cang an hmu ti la an hmu ti la a donghnak cu tin a ta kho ti la a khuaruahhar tam cang a van chimmi cu Jesuh Khrih zong kha Bawipa zanriah pek lo Bible ca rel lem lo rel rel lo in kan pek ko hna lem rel ding ai tim tuk ko na a tenmi kha a rum ti lo cu mu hi pa cu pakhat nih Bawipa zanriah pek lo i Bible cang hmanh kan i bahat lo cu zeitin a si ko la si lo e cu bantuk na kha zei te lai pa cu kan mual pho ngai cu e cu ta cun pa cu lawng nih Bible ca nan rel la ti cu si lo eh si lo maw e cu ta cu Bible hi kan zapi te rel ding kha Pathian kan duhmi a si zeicahtiah kan thlarau nun sersiamnak ca a harmi si caah a si kha i cinken khawhnak cu Pathian bia cawnnak timi study timi hi Bible siang kai lawnglawng kha si lo. Kan nih Pathian bia cawn timi hi Bible siang kai lawng kan ruah cu mu. E cu caah cu study tuah kha si ko. Bible rel lengmang Bible study tuah lengmang kha. Cu caah cun kan pumhnak program chung zong Bible study te zong ke cu theih chih kho seh law ka duh ngaingai. Zeicahtiah kan mipi hi Bible caan rel lo tuk cang. American cu nan i manh lo tuk cang hi ti. Bible ca rel zong kha a caan nan nei tuk lo. Pathian hi zeitluk tiang dah ka bia hi rel kho hna seh, theih kho hna seh tiah a kan duh tuk i Bible ca kan i ken lo hmanh ah kan phone chung zongah kan iPad chung zongah Pathian bia kha rel kho ding in i ken kho ning kan tuah pek. An rel ciami hmanh kan ngaih kho ding tiang Bawipa nih a bia hi i tong hna seh tiah technology Bawipa nih a kan pek. Asinain kan rel hlei lo, kan ngai hlei lo cu mu. E cu ta cu kan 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 pumhnak program chung hrimhrim ah hin Bible study ti bantuk hna kha minute 10 maw minute 15 maw bantuk te hna kha kei cu cawnnak program ah thei chih ko seh law thil ṭha ngai si tiah ka ruah. Pariat ah cu Pathian bia kha a cawn le a rel lawng kha si lo i nunpi apply tuah kha application tuah kha biapi ngai. Kan i nunpi lo ahcun kha Pathian bia kan rel kha laka si ko. Cucaah cun Pathian bia tampi na relmi kha a tampi nai nunpi khawh lo hmanh ah a tlawmte tal pakhat tal kha a nunpi a. Tahcun kan Bible chungah hin Pathian biakamnak thong riat hrawng a um an ti cu mu. Kha thong riat chungah khan pakhat tal kha nangmah na caah na nunpi ding kha biapi ngai. Tahcun a cheuhra cheuhra a pekmi cu Pathian nih van innka ka hun piak hna thluachuahnak kan thlehhnawh le thlehhnawh hna lo rak kan hnesak u. Cucu Pathian biakam pakhat si cu si lo maw? Pathian nih ka hal u kan pek hna lai Pathian biakam pakhat si cu. Cu bantuk Pathian biakam pakhat kha nai nunpi timi cu na tuah na zulh na nunpi si ahcun cu Pathian biakam pakhat te nih khan na nunnak thluachuahnak tampi an pek khawh. Na damnak ca zong si kho, na nunnak ca zong si kho, na thluachuah hmuhnak ca zong si kho. Cucaah cun Pathian bia a zapi logos timi a zapi te na thei dih khawh na rel dih khawh lo hmanh ah rhema timi pakhat te tel kha Pathian bia pakhat kha nangmah na nunnak an tawnnak a si ko cu mu. Cucaah cun tutan zong hi tampi kan chim ko nain tlawmte lawng nan theih ko lai cu si lo maw? Nan philh chom ko lai cu kan zumh cia ko hna. Kan Khrihfabu kan member pawl zong nih pa te kan i cawnpiak nan philhmi zong hi lawmh ngaingai ding nan si. Si lo maw? Kei cu kan lawmh ngaingai hna. Nan philh lo ahcun nan i cinken dih ahcun zeidah kan chim ti lai si lo maw? Nan philh ciami kha dakaw riban kan i pek ṭhan lengmang na cu. Cucaah cun member pawl nan rak philhmi nan i cinken khawh lomi zong pa te ca van ṭhat si. Cucaah cun a tlawm te tal cu nan i cinken hau ti na kha mu. A zapi te philh ding si lo, philh chom si lo ti nan i cinken hau timi kha. Cu Pathian bia hi kanmah kan i nunpi khawh hnu tu ah khan midang sinah hrawmnak sharing kan tuah kha a biapi ngai. Kanmah nih i nunpi ṭung lo i kanmah nih zulh ṭung lo i kanmah nih tuah ṭung lomi midang sin kan chim lengmang mi kha zeitluk hmanh ah mual a nei tuk lo. Nangmah na nunnak nih a tawn cangmi, a tep cangmi kha mi sin na chim tikah mi sin tha zong na pek i midang kha tete na khan na hrawm hna tikah cucu mual a nei taktak. Zeicahtiah nangmah nih na tep cang cu, na theih cang cu. E cucaah cu Pathian bia kha cu bantukin midang hrawm ding tiang i kan rel dingmi a si timi kha kha Khrihfabu program atu kha pumpak kan tuah dingmi mu. Ka rel hna seh Pathian pumhnak chungah Bible tam deuh rel khawhnak lam kawl ding ti kha si. Cucaah cu tahchunhnak kan pumhnak chung chunghlang te hna kan relmi hi Bible si ko lo ma? Chunhlang hi Bible si ma? A si. Cucaah cu a chunhlang lawng si lo i atu cu a pa to pa nih phung ka chimmi kha kan rel chin hna lai tiah Bible ca zong relnak tu bantuk cun a dang tein Bible relnak tu bantuk zong kha tam deuh kan tuah hrimhrim Khrihfa program nih. Cucaah cun Khrihfabu chungtel hna nih Bible tam deuh kan rel khawhnak ding ca kha biapi ngaingai. Pahnihnak cu Bible cawnnak kan tuah a herh. Kha pathumnak Kum khat chungah Bible a ningpi in rel dih khawhnak lam kawl ding. Cu bantuk zong cu tahchunhnak CPA kan ram ah hin Lepan chung i kan pa to pa Reverend Nong Hmung cu zeidah tuah ti si ahcun ka Khrihfabu member pawl kum khat chung Bible a rel dihmi cu a ti. Bible a ningpi a rel dihmi an um si ahcun hi atu ka Bible zip pa te kan ti cu mu, zip i hremmi si ti. Lai lei cu thong 12 thong 10 hong si cu mu. Hi Bible ca pakhat le thong 10 laksawng kan i pek hna. Bible ca khan cawk. Cucaah kumpi kum khat chungah ahodah ka member chungah Bible rel dih lai? Lepan chung Khrihfabu pawl cu an pa to pa nih laksawng pek ding i a thanh ca khan Bible rel an i zuam cu. Kum a li tikah hin minung pasarih an rel dih kho ti. Bible ca zong an ṭhen hna, phaisa thong hna zong an ṭhen hna. Annih cu laksawng hmuh duh ruangah a va si ko lai na Bible an rel ahcun an ca san a tlai ko lo ma. Cucaah cu Khrihfabu program nih hin zeitin ah Bible an rel khawh lai timi pa te zong nih hruaitu hna zong nih kan member kha Pathian bia ṭhi tuai hmu mu an neih khawhnak ding caah khan lam kan kawl a hau. He atu Reverend Nong Hmung nih a tuahmi zong cu cawn awk tlak te si tiah ka ruah. Kha palinak Bible camipuai phihnak le Bible zuamnak bantuk te zong kha kan nih cu Sunday school vial lawng kan zuam ter hna, upa hi kan zuam ngam lo. Tukum na thong sa sa Christmas ah cu Khrihfa upa pawl Bible zuamnak tuah hau. Bible zuamnak ti mu cu bantuk te zong kha tuah hau. Hi kan Khrihfabu Pathian bia thi tuan hmuh ngeihnak ding ca khan a biapi ngaingai mi si timi kha kha panga na rel hna sih. Pathian.